Национ телеуынынады эфиры хабӕрттӕ нӕ республикӕйы абон цы рцыд, уый тыххӕй уын радзурдзынӕн ӕз Биджелты Бертӕ. Фӕрнӕйдзаг ут! Хӕххон фӕлладуадзӕн комплекс Мамысоны арӕзтад йӕ бынатӕй базмӕлынмӕ хъавы. Бӕстыхайы проект саразыны фарстатыл австриаг компанийы минӕвӕрттимӕ ӕрныхас кодта Битарты Вячеслав. Грознамӕ ӕрбамбырд сты журналисттӕ ӕгас Кавказӕй байгом дзы дзыллон информацион фӕрӕзты форум. Нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ дӕр сӕ куыстытӕ равдисдзысты. Абоны проблемӕ нӕу ацы доны проблемӕ. Ацы проблемӕ лӕгир уже ӕвӕццӕгӕн иу фылдӕр у. Нуазынмӕ нӕ бӕззыд, цалдӕр боны та фӕкалд змисимӕ. Алагиры цӕрджыты та доны фарста тыхсын кодта. Хъуыддагмӕ ӕркастысты бӕрнон адӕм ӕмӕ журналисттӕ. Цӕгат Ирыстоны сӕйраг федералон инспекторы бартӕ радтой Челӕхсаты Владимирӕн. Уый тыххӕй фехъусын кодта президенты Цӕгат Кавказы федералон зылды хӕстбарджын минӕвар Александр Матовников. Фембӕлды ма архайдтой нӕ республикӕйы министрадтӕ ӕмӕ профилон кусӕндӕтты разамонджытӕ. Челӕхсаты Владимир у политикон наукӕты кандидат. 2014 азы онг ӕфсӕддон службӕ ӕххӕст кодта Уӕрӕсейы ӕдасдзинады федералон службӕйы. Дыууын дыууӕ азы куыста терроризмы ныхмӕ сӕрмагонд къорд «Альфа-йы». Схорзӕхджын ӕй кодтой кадджын паддзахадон хӕрзиуджытӕ ӕмӕ майдантӕй. Нырмӕ уыцы бынаты куыста Андрей Бессонов. Его теоретические знания и практический опыт, я уверен, помогут ему своевременно и качественно решать поставленные перед аппаратом полномочного представителя президента Российской Федерации в Северо-Кавказском федеральном округе задачи, прежде всего, за контролем, контроль за исполнением и реализацией в республике указов, распоряжений, решений президента Российской Федерации, федеральных программ и федеральных законов. Прошу вас, уважаемые коллеги, оказать ему всемирное содействие и поддержку при выполнении им возложенных на него обязанностей. Владимир Ильич, вам желаю успехов в новой должности. Хотел прежде всего поздравить вас, Владимир Ильич, с назначением в должность. Это также ваша республика, как и всех здесь присутствующих сегодня. И я уверен, что мы совместно с присутствующими здесь руководителями федеральных министерств, ведомств и, конечно же, республиканских органов власти совместно выстроим работу во благо процветания республики и в целом вносить свой вклад в развитие нашей страны. Для меня это честь. Мы начали свой путь с полпредом, с посещением святого места, когда в Осетию заехали. Это незыблемо. Значит, все свои умения и навыки, которые жизнь мне дала, значит, мой внутренний мир я посвящу во благо моей малой родины, Осетии. А надеюсь, совместно с вами, совместно с вами выстроить плодотворную работу. Битарты Вячеслав фембӕлд компани СПДМ-ы разамындимӕ. Компани йӕ цӕст дары хӕххон рекреацион комплекс Мамысон-ы арӕзтмӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕг абон суазӕг кодта СПДМ-ы генералон директор Вольфганг Майнхофер ӕмӕ коммерцион директор Сергей Воробьевы. Компанийы минӕвӕрттӕ иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ бабӕрӕг кодтой, бӕстыхай арӕзт хъуамӕ кӕм ӕрцӕуа, уыцы бынӕттӕ. Зонынц, цавӕр уавӕртӕ ӕмӕ дзы цы фадӕттӕ ис фӕлладуадзӕн бынат саразынӕн. Уазджытӕ республикӕйы разамындӕн равдыстой проект Куыд уынынц, уый. Ахсджиагдӕр программӕ туризмы сӕргълӕууӕг Карсанаты Олег куыд радзырдта, афтӕмӕй бӕстыхайы саразынмӕ хъавынц 43 хуыссӕн бынаты, стӕй 30 фысымуатӕй фылдӕр. Проектыл цы компани куса, уымӕн хъӕудзӕн мидӕггаг инженерон хызтӕ ӕмӕ инфраструктурӕ саразынӕн сметӕйы гӕххӕттытӕ бацӕттӕ кӕнын. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, 2010 азы Уӕрӕсейы хицауад рагагъоммӕйы куыстытӕн радих кодта 100 милуан сомы. Уыцы ӕхца ӕмӕ ма республикон бюджетӕй 2 милуан сомы хардзгонд ӕрцӕудзысты Мамысоны комплексы проектон-сметон гӕххӕттытӕ бацӕттӕ кӕнынӕн. Республикӕйы разамынд фӕнд кӕны дарддӕр дӕр проектаразӕг компанитимӕ ӕмбӕлын, уыимӕ ма ӕппӕтадӕмон ӕмвӕзы дӕр. Адӕмимӕ ӕргом ныхас. Битарты Вячеслав фембӕлд Алагиры районы цӕрджытимӕ. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг уыд Мызуры. Байхъуыста Уӕлладжыры комы цӕрджыты цавӕр фарстатӕ тыхсын кӕнынц, уымӕ. Цавӕр курдиӕттӕ уыд адӕммӕ ӕмӕ сын республикӕйы сӕргълӕууӕг цавӕр дзуапп радта, уый радзурдзӕн Брытъиаты Феликс. Уӕлладжыры комы цӕрджытӕ сӕмбырд сты Мызуры культурӕйы галуаны. Уыдис сын фембӕлд Битарты Вячеславимӕ. Бирӕ ахсджиаг фарстатыл ӕрдзырдтой. Хъаныхъуаты Анатолий у фермер, дары хӕрзмыггаг стурвос. Ис ӕм иу курдиат, цӕмӕй Нузалӕй Уӕллаг Зджыдмӕ фӕндаг саразой. Фоскусӕг лӕг афтӕ ӕрбацыдтӕн дыккаг хатт ӕмӕ фыццаг хатт фыццаг ӕмбырды дӕр мӕ фехъуыстой мӕ фарстатӕ ӕмӕ сын дзуапп уыдис, хуыздӕр нын бакодтой. Нӕ хъӕумӕ махмӕ куы рбацыди нӕ фосдарӕн бынӕттӕм, уӕд федта ӕмӕ загъта, цы йӕ бон у, уый нын баххуыс кӕндзӕни мӕ фӕндаджы тыххӕй йын загътам, хъӕуы мидӕг нӕхъӕн хъӕуӕй мӕн фӕндаг схорз кодтой, сног кодтой. Мӕ йын уый тыххӕй мӕ бон зӕгъӕн у бузныг. Битарты Вячеслав йӕ дзуӕппыты хӕххон уавӕрты кусӕг адӕмӕн ныфс бавӕрдта, хицауад сын ӕппӕт хъӕугӕ уавӕртӕ кӕй сараздзӕн, уымӕй. Зӕрдиагӕй у зӕгъын, чидӕриддӕр иу хатт нӕ зӕгъы, хӕхты куса, йӕ райгуырӕн бӕсты баззайа, алы ххуыс дӕр ын уыдзӕни. Цыдӕриддӕр нӕ бон у, уымӕй ныххуыс кӕндзыстӕм. Кусынӕй фӕндад ӕндӕр. Сайгӕ мӕ фӕливгӕ нӕ. Программӕты дӕр бакӕндзыстӕм, мӕнӕ уын ныхас дӕттын. Ӕрмӕст афтӕ нӕ хца радтам мӕ сӕ асайдтат, хӕдмӕлфос балхӕдтат мӕ райсом ныххӕдмӕл сты, мӕ ницы сарӕзтат. Афтӕ нӕ. Сайгӕ чи кӕна, уымӕн ницы уыдзӕн. Фӕлӕ кусын кӕй фӕнда, уый фарсмӕ алкӕй фарстыл лӕудзынӕ. Фӕсивӕдӕн куыст нӕй, стыр тыхстытӕ адӕмӕн ӕвзарын кӕнынц ӕрдзон газ ӕмӕ доны фарстатӕ. Фӕндӕгты хӕрзхъӕддзинад дӕр ранӕй-рӕтты у зӕрдӕхсаинаг. Республикӕйы разамонӕг дзырд радта, адӕмы риссагдӕр фарстатыл кӕй бакусдзысты, сӕрмагонд цӕстдард социалон объекттӕм. Спортзал бацалцӕг кӕнӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ дзы тӕккӕ куыст цӕуы нӕ, Таймураз? Мӕ тагъд рӕстӕджы саразӕм, саразӕм, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Ӕмӕ нын Таймуразӕн дӕр бар кӕнын, уӕхӕдӕг дӕр ӕм кӕсут, уый тыххӕй мӕ ӕхцатӕ кадавар сты. Ме фенут, цӕмӕй йӕ дзӕбӕх саразой, афтӕ. Райсом цӕмӕй къултӕ ма ракӕлой, Ма афтӕ цӕмӕй ма зӕгъат, мӕнӕ бордюртӕ ныууагътой, зӕгъгӕ, уӕ цӕст сӕм кӕсут мӕ сӕм дарут уӕхӕдӕг дӕр, чи дзы кусы, уый. Ӕмбырды ӕрдзырдтой ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны къабазы лыггӕнинаг фарстатыл. Национ проекты тыххӕй радзырдта ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министры хӕдивӕг Цъыдаты Татьянӕ. С 19 по 2024 год будет переоснащение значительно наших кардиологических отделений, сосудистых центров и отделений. И компьютерные томографы будут заменены, и магнитно-резонансные, и ангиографы появятся новые. То есть возможностей в наших республиканских учреждениях будет больше. Цӕрджытӕм ма ис иу курдиат, цӕмӕй сын сӕвӕрой банкомат, Адӕм се фтиӕгтӕ исынц банчы картӕтӕй ӕмӕ сӕ сисыны тыххӕй араст вӕййынц суанг Алагирмӕ. Бынӕттон амбулаторийы нӕ фаг кӕны медицинон кусджытӕ. Битарты Вячеслав профилон структурӕтӕн хъуыддаг равзарын бабар кодта. Бирӕ фарстатӕ Битарты Вячеслав райста фыстӕджыты хуызы. Ӕмбырды фехъусӕн уыд арфӕйы ныхӕстӕ дӕр. Уналы цӕрӕг сылгоймаг фӕбузныг, йӕ хъӕуы йын доны хӕтӕлтӕ кӕй баивтой, уымӕй. Мызуры цӕрджытӕ та цин кӕнынц ногарӕзт фӕндагыл. Нӕ фӕндӕгтӕн барӕсугъд кодта. Детсады куыстон, скъолайы дӕр куыстон, яси дӕр. Мӕнӕ ӕртӕккӕ цы ремонтытӕ скодтой, афтӕ уже много лет не было. Уарзӕм ӕй тынг, йӕ зӕронд мады фӕндиаг уӕд. Мамысоны курорт тагъд аразын райдайдзысты. Битарты Вячеслав радзырдта, Алагиры районы цӕрджытӕн рекреацион бынат йӕ хуыз кӕд ӕмӕ цы хуызы скалдзӕн, уый тыххӕй. Ссӕдзӕм азы нын хъуамӕ хца радтой, цӕмӕй бауадзӕм ток мидӕмӕ коммӕ, уый. Стӕй уӕд цӕмӕй райдайой уым гостиницӕтӕ аразын, уый. Мӕнӕ сын бынат кӕм скодтам, уый. Иумӕ ссӕдзӕм азы та, цӕмӕй скӕнӕм канатный фӕндӕгтӕ, ӕмӕ уымӕн дӕр хцавӕрд ӕрцӕудзӕнис, проекттӕм куы уа, уӕд. Ӕмӕ иумӕ ссӕдзӕм азы, цӕмӕй дзы курорт йӕ райдайӕн кусын райдайа уыцы курорттӕн, уый. Республикӕйы сӕргълӕууӕг зӕрдӕ бавӕрдта, алы фарстамӕ дӕр кӕй ӕркӕсдзӕн, уымӕй. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй алы хъуыддагыл дӕр ӕмдыхӕй хъӕуы кусын. Ахӕм фембӕлдтытӕ та дарддӕр дӕр уыдзӕн. Брытъиаты Феликс, Дедегкаты Сергей, Александр Левченко, Ирыстоны хабӕрттӕ. Грознайы байгом дзыллон информацион фӕрӕзты ӕрвылазон форум «Цифровые медиа. Мир без границ», зӕгъгӕ. Уӕрӕсейы зындгонд журналистты сӕ фӕлтӕрддзинад парахат кӕнынц регионты дзыллон информацион минӕвӕрттыл. Цавӕр цымыдис цаутӕ ма дзы фенӕн уыдис абон ӕмӕ райсом цы равдисдзысты, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Блогертӕ, редактортӕ, уацхӕсджытӕ, амонджытӕ, телеуынынады, электрон ӕмӕ мыхуырон информацион фӕрӕзты разамонджытӕ. Цӕгат Кавказы федералон зылды алы регионы минӕвар дӕр сӕмбӕлд Грознамӕ. Уазджытӕ ӕндӕр рӕттӕй дӕр афтӕ. Сӕ балцы нысан журналистты форумы бацархайын. Ахӕм фембӕлд сын сарӕзтой ныр ӕхсӕзӕм хатт. Цӕцӕны республикӕйы нӕма уыдис. Да, я здесь первый раз. Фыццаг хатт дӕн мӕхӕдӕг дӕр ам, мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, куыд ӕй сарӕзтой, уый. Уӕдӕ дзы цы темӕтӕм кӕсынц, уыдон дӕр тынг цымыдисаг сты. Уыдоныл ӕнцайгӕйӕ форумы программӕ дӕр хъуамӕ ахадгӕ рауайа. Сӕхи куы фӕнысан кодтой, уӕд форумы архайджыты ахуыдтой йӕ байгом кӕныны официалон мадзалмӕ. Информацион ӕмхӕларад, информацион фӕрӕзтӕ ӕмӕ дзыллон коммуникацитӕ ӕндидзыны ӕхсӕнадон палатӕйы къамисы сӕрдар Александр Малькевич сын загъта ӕгасцуай ныхӕстӕ. Чи ма дзы раныхас кодта, уыдон сӕ хъуыдытӕ загътой журналистикӕйы абоны уавӕрыл. Форум цӕудзӕн дыууӕ боны. Абоны программӕ бирӕ цӕмӕйдӕртӕй ӕххӕст рауад. Хицӕн ӕмбырдты темӕтӕ уыдысты национ мыхуыр, нымӕцон медиафӕрӕзтӕ ӕмӕ, хӕст кӕм цӕуы, ахӕм рӕтты куыстимӕ баст. Хорз у, ахӕм темӕтӕм форумы архайджытӕ се ргом кӕй здахынц, уый. Уӕвгӕ, зӕгъӕм, хӕстон цауты тыххӕй Цӕгат Кавказы къаддӕр кӕй райдыдтой дзурын, уый дӕр ӕвӕрццаг фӕзынд у. Фӕлӕ Хуыцау ма зӕгъӕд, ахӕм ран кусын бахъуыд, уӕд хъуамӕ журналисттӕ алцӕмӕ дӕр цӕттӕ уа, цы зонындзинӕдтӕй, цы ӕмбӕлгӕ гӕххӕттытӕй, цы ӕндӕр хъуыддӕгтӕй. Цы фӕтк ныффидар, уымӕ гӕсгӕ форумы алы регион дӕр йӕхи адӕмӕн базонын кодта. Цӕгат Ирыстон дзы сӕйраг ӕргом аздӕхта республикӕйы информацион фӕрӕзты ӕнтыстытӕм. Хицӕн ныхасы аккаг ссис нӕ тӕккӕ зӕронддӕр газет «Рӕстдзинад». Уӕвгӕ нӕ республикӕйӕ Грознамӕ абалц кодтой фӕндзай журналисты. Иннӕ республикӕтӕм дӕр ӕппӕлинаг хабӕрттӕ разынд. Мӕнӕ ацы 16 квадратон метрыл нӕ равдисын фӕндыд, 460 дзыллон информацион фӕрӕзы кӕм ис, ахӕм регионы тыххӕй радзурын. Уыдон регистрацигонд чи у, ахӕмтӕ. Зӕгъӕм, мӕнӕ ацы ран ӕмӕ ацы сахат кӕм чи цы кӕсы, уый дӕр ма ис фенӕн. Райсом форуммӕ сӕмбӕлдзысты регионты разамонджытӕ, се хсӕн президенты ӕххӕстбарджын минӕвар Александр Матовников дӕр. Алы регион дӕр сын равдисдзӕн йӕ хуыздӕр миниуджытӕ. Фембӕлды кӕронбӕттӕн та кадджын уавӕры схорзӕхджын кӕндзысты чи фесгуыхт, уыдоны. Цӕгат Ирыстонӕй фиппайд проекты номхыгъдмӕ бахауд 15 куысты. Цалдӕр дзы сты нӕ телекомпанийы журналистты уагъд. Хъулаты Юрий, Виктория Базгадзе, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы фӕзындзӕн Цӕгат-Кавказаг электрон системӕйы куыст аразыны специалистты центр. Ахӕм системӕйы хуызы электрон тыхдӕттӕн хызтӕ ӕнӕкъуылымпыйӕ кусдзысты. Бадзырд бафыстой Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты. Ӕндӕр регионтӕй дӕр промышленнон кусджытӕн сӕ бон уыдзӕн архайын ног кусӕнгарзимӕ. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ ахӕм кусӕнуат Цӕгат Кавказы иу йеддӕмӕ нӕу. Лаборатори Цӕгат Кавказы байгом кӕныны хъуыды фӕзынд Санкт-Петербурджы эксперттӕм. Студенттӕн стыр фадӕттӕ фӕуыдзӕн сӕ зонындзинӕдтӕ дарддӕр цӕмӕй фӕтыхджындӕр кӕной, уый фӕдыл. Махӕн нӕ факультет ӕртӕккӕ стыр ныфсытӕ ӕвӕры мӕнӕ ацы программӕтыл ӕмӕ сыл бӕлвырддӕр куы бакусӕм, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, канд нӕ институтӕн нӕ, фӕлӕ канд фӕлӕ ма нӕ республикӕйӕн дӕр пайда хӕсдзысты. Алагиры цӕрджытӕ ӕртӕ боны хъаст кодтой, дон сӕм чъизи ӕмӕ змисимӕ кӕй калд, уый тыххӕй. Ацы бонты фӕсыгъдӕгдӕр, фӕлӕ йӕ уӕддӕр нырма нуазӕн нӕй. Бынӕттон цӕрджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй донимӕ къуылымпыдзинӕдтӕ фыццаг хатт не ййафынц. Уыцы фарста ныр цалдӕр азы у ӕркӕсинаг. Бӕлвырддӕр, не сфӕлдыстадон къорд. Сау-сауид, уымӕй уӕлдай ма змисимӕ. Ахӕм дон Алагиры цӕрджыты кърантӕй калд ӕртӕ боны. Нӕ дзы нуазгӕ бакодтаис, нӕхи ныхсадтаис, нӕ гӕрзтӕ. Бынӕттон цӕрджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ дон бахъӕуы дуканийы ӕлхӕнын, кӕнӕ та хӕххон суадӕттӕй ласын. Доны хӕдзары кусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй фарста алыг кодтой, фӕлӕ кӕронмӕ нӕ, дон нырма нуазынмӕ нӕ бӕззы. Абоны проблемӕ нӕу ацы доны проблемӕ. Ацы проблемӕ лӕгир уже ӕвӕццӕгӕн иу азӕй фылдӕр у. 14 азы, 15 азы мӕ та мӕ не райдыдтой. Ну, проблемӕ сӕ мидӕг ӕвӕццӕгӕн сӕхӕдӕг хуыздӕр зондзвӕдӕ каналы кусджытӕ. Хцатӕ махӕн фидын кӕнын за неоказанные услуги. Мӕн даже проблемӕтӕ уыцы хабары мидӕг. Мӕ уый бӕргӕ раст нӕу. Уымӕй уӕлдай ма доны ӕлхъывдад дыууӕ хатты фӕкъаддӕр. Районы администрацийы нын куыд бамбарын кодтой, афтӕмӕй уавӕр сывзӕрд уымӕн ӕмӕ Дӕллаг Бирӕгъзӕнджы цыд цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Хъӕуы доны хӕтӕлтӕ Алагиры сӕйрагдӕр доны хӕтӕлимӕ иу кодтой. Уый ӕнӕмӕнг бакӕнын хъуыд. Цалцӕггӕнгӕйӕ, куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй Бирӕгъзӕнджы хӕтӕлтӕ рагӕй заууатмӕ ӕрцыдысты, сты баивинаг. Алагирмӕ цы водопровод цӕуы, уыцы трубамӕ врезкӕ скодтой. Уый фӕстӕ куы радтой дон, уӕд ӕгӕр тынгӕй рауагътой. Азмӕсти хылфы змис абадти, трубаты кӕцондӕр змис фӕбады, ӕмӕ йӕ сызмӕсти кӕй рауагътой, уӕд. Дудиаты Барис нын куыд бамбарын кодта, афтӕмӕй зымӕджы районы дон нӕ фӕфаг кӕны. Уазӕлттӕ куы ралӕууынц, уӕд хӕтӕлтӕ дондзӕуӕнтӕй дон ӕвзӕр фӕцъирынц. Дыккаг донцъирӕн саразынӕн районы ӕхцайы фӕрӕзтӕ нӕй. Хӕтӕлтӕ сӕ бахъӕуы хӕйттӕй ивын. Сӕ фылдӕр заууатмӕ ӕрцыдысты. Зӕгъӕм, мӕнӕ куыд бирӕгъзӕнджы. Фӕлӕ дон кӕй нӕ фаг кӕны, уый тыххӕй адӕм рагӕй хъаст кӕнынц. Фарон хъӕуы баивтой 700 метры доны хӕтӕлтӕ, ацы аз та дыууӕ километры. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ мӕй цыдысты. Цалдӕр боны размӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ сты. Сӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ хуыздӕрырдӕм фӕзындысты. Ам куы ивтой трубатӕ, уӕд дон естественно нӕ уыди мӕ уӕд флягӕты-иу ластой, ӕрбаластой машинӕтӕ кӕмӕ уыди, уыдӕттӕ ӕмӕ-иу афтӕмӕй. Мӕ бирӕ нӕ ахаста уый. Алагиры районы администрацийы сӕ ныфс дарынц, фидӕны аз хӕтӕлтӕ иууылдӕр ногӕй кӕй баивдзысты, уымӕй. Кӕд уый фӕстӕ адӕм сыгъдӕг ӕмӕ нуазынӕн бӕзгӕ дон фениккой. Уазиты Зӕлинӕ, Джиголаты Каринӕ, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕгас Уӕрӕсейы иуӕндӕсӕмкъласонтӕ абон ныффыстой кӕронбӕттӕны сочинени. Уыдонӕй Цӕгат Ирыстоны 43,000 рауагъдоны. Сочиненийы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ уагъд ӕрцӕудзысты иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕнмӕ. Куыст йӕ бон ныффыссын кӕмӕн нӕ бауа, кӕнӕ та йӕм исты аххосӕй куы нӕ бахауа, уыдонӕн сочинени ныффыссынӕн сараздзысты уӕлӕмхасӕн ӕмгъуыд иннӕ азы февраль кӕнӕ майы. Чи нӕ сарӕхса хӕслӕвӕрдимӕ, уыдон та иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕнмӕ нӕ бахаудзысты. Кӕронбӕттӕны сочинени ныффыссынӕн рӕстӕг радтой ӕртӕ сахаты ӕмӕ 55 минуты. Йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыдонӕн та иу сахат ӕмӕ рдӕг фылдӕр. Ацы азты 47 скъоладзауы. Сывӕллӕттӕ сочинени фыстой фондз темӕйыл «Отцы и дети», «Мечта и реальность», «Месть и великодушие», «Искусство и ремесло», «Доброта и жестокость». Куыстытӕн аргъ дӕтдзысты системӕ зачет-не зачет-мӕ гӕсгӕ. Сочинени ныффыссыны фадат ма уыд раздӕр азты рауагъдонтӕн дӕр. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ фӕлварӕнмӕ кӕсынц ӕхсӕнадон цӕстдарджытӕ. Сочиненийы хатдзӕгтӕ бӕрӕг уыдзысты нудӕсӕм декабры. Сегодня сдают более 3,5 тысяч. Абон ӕртӕ ӕмӕ ӕрдӕг мин сывӕллонӕй фылдӕр ныффыстой кӕронбӕттӕны сочинени. Уый сывӕллӕтты бауадздзӕн паддзахадон аттестацимӕ. Уымӕй уӕлдай ма аттестаци ныффыссыны бар уыдис астӕуккаг профессионалон ахуыргӕнӕндӕтты студенттӕн. Абон уыдон уыдысты 60 адӕймаджы. Йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыдонӕн сарӕзтам сӕрмагонд фадӕттӕ. Абон ӕгас дунейы бӕрӕг кодтой бархионты бон. Уӕрӕсейы бӕрӕгбон официалон ӕгъдауӕй фидаргонд ӕрцыд 2017 азы. Бӕрӕгбоны фӕлгӕты Мӕскуыйы уыдис бархионты ӕппӕтадӕмон форум. Уырдӕм ӕрбамбырд сты 15 мин бархионы ӕгас Уӕрӕсе ӕмӕ ма суанг 130 фӕсарӕйнаг бӕстӕйӕ. Нӕ республикӕйы дзы архайы Цӕллагты Зауыр. Йӕ проект «Родовые башни» абон рамбылдта номинаци «Уверенные в будущем», зӕгъгӕ. Уӕлахиздзаутӕ сӕ бынӕттӕм ӕмӕ проекты ахадындзинадмӕ гӕсгӕ райсдзысты 100 минӕй иу милуан соммӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Уый уыд нӕ программӕйы фӕстаг ӕрмӕг. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ уӕ бон фенын у нӕ телекомпанийы сӕрмагонд сайт Иристон Шталф ТВ-йыл. Мах та уын зӕгъӕм хӕрзӕхсӕв, ӕнӕниз амондджын ут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут нӕ ног фембӕлдмӕ.